Buat sumpah demi Udah berapa kali emang tadi? 3 kali penuh. Yang ada? Kaget cok. Ternyata ada kebakaran kapal ya. Iya. Yang satu lagi tolong dicek tuh. Ada nggak? Udah mati. Apinya tinggal dikit lagi. One last try. This green, okay? Nih yang satu nih. Ya dah sebet. Itu pak ada airnya. Udah tenggelam masih. It's okay. OSBN beres. This one fail, gagal. Yang biru ya Ben. Wow, this one drown. Pantesan. Drown, it's drowning. Drown, ya, tenggelam, gagal. This last one, hope will work out, ini. Insya Allah gak berguna. Karena udah cukup lama didiemin. Ternyata karat. Ya deh. Ayo dong. Insya Allah gak berhasil. Tapi ada bubbling. Ya. Itu air bapak. Itu bubbling. Oh, Ayo dong, please. yang satu gak bekerja. Please, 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 come on. Fire up. Hasapnya. Come on, man, move. Dia betul. Tambahin. Gila, dia perusak. Iya. Jorok bapak. Ini lagi di itu mbak. Sini dek, duduk sini dek. Iya. Kita minyakin lagi guys. Iya. Pak kapas yang udah basah gini ada bakar gimana ya pak? Bisa nyala gak ya? Kita ganti Dengan yang ini. dengan yang ini. Ya iya, ini air yang sudah tercampur dengan oli dan minyak goreng. Mudah-mudahan bisa sebelum 5 menit. Come on. Iya. Hey guys, maaf ya YouTuber ngantuk. Iya. Parah. Hi guys. Pasti itu berini main HP. Belum berhasil. Udah dek, matiin dek. Tunggu adek jangan mati. Udah mati lu. Nah, gitu caranya. Suar. Tunggu dulu. Siapa tahu berhasil. Itu pak salah satu cara memadamkan. Oke, kali ini Nostalgia TV gagal. Besok kita lanjut lagi. Oke dek. Ya. Ini mau dibersihin lagi. Kita tunggu besok. Knalpotnya. Bye bye now. Assalamualaikum. Matiin. Udah cepetan matiin. Udah mati.